igal nädalal me teeme rektoraadis ülevaate, kuidas me oleme ülikoolina valmis institutsionaalseks akrediteerimiseks ja ma tahaksin teha sellest kokkuvõtte, kuidas see meid iga ühte puudutab. Kõigepealt siis, mis on institutsionaalne akrediteerimine? See on rahvusvaheline välishindamine, kus hinnatakse kogu ülikooli toimimist. Hinnatakse ülikooli vastavust seadustele, regulatsioonidele ja meie tegevusi vastavalt meie arengukavale. Hindamine toimub ja on kohustuslik 1 kord 7 aasta jooksul ja meie ülikooli viimati akrediteeriti 2014 aastal. Ja meie eesmärk on saada ka seekord akrediteering 7 aastaks. Kas me oleme valmis akrediteerimiseks? Ma võin öelda, et me oleme valmistunud akrediteerimiseks 2 aastat, tehes läbi väga põhjaliku eneseanalüüsi protsessi kõikides ülikooli tegevusvaldkondades. Me oleme oma eneseanalüüsis hinnanud ülikooli ja meie tegevusi vastavalt meie kokkulepitud kvaliteedikontseptsiooni põhimõtetele. Ja selles on osalenud 100 meie kolleegid ja tudengid. Praegusel hetkel me ootame hindamiskomisjonilt veel viimaseid küsimusi, milledele me peame vastama käesoleva kuu lõpuks. Me oleme teinud tohutult suure töö ja ma olen kindel, et me oleme selleks hindamiskomisjoni vastuvõtuks valmis. Mida komisjon hindab? Me oma eneseanalüüsis oleme analüüsinud ülikooli 12 standardi vastu. Ja see tähendab seda, et kõik põhitegevused, tugitegevused ja juhtimistegevused on läbi analüüsitud. Me oleme vaadelnud seal nii tugevusi kui meie väljakutseid. Oleme eriliselt hinnanud õppe- ja teadusvaldkonda, samuti strateegilist juhtimist, kvaliteedikultuuri, eetikavaldkonda, rahvusvahelistumist ja ressursside juhtimist. Kõige suurem osa meie eneseanalüüsis võtab enda alla kogu õppetegevuse, õpetamise ja hindamise valdkonna analüüs ja parimad praktikad. Komisjoni huvitab meie tugevused ja väljakutsed ja seda läbi kõikide õppeprogrammide, kus 8 õppeprogrammi, mida me oleme eriliselt analüüsinud. Ja need õppeprogrammid on valitud viisil, et seal oleks nii baka kui magistri, eesti ja inglisekeelset õpet ja on esindatud 4 teaduskonda. Lisaks eneseanalüüsi raportile vaatab komisjon ka kõiki meie ülikooli kohta käivad avalike materjale meie veebides ja kõik külastusvisiidil toimuvad paneelkohtumised on komisjonile hindamisel sisendiks. Kui komisjon külastab meid oktoobri alguses, siis toimub ligi 50 erinevat paneelkohtumist meie ülikooli tudengite ja töötajatega, kus võtab osa ligi 300 inimest. Millal komisjon külastab meid? Hindamisvisiit rahvusvahelisele komisjonile toimub 4. kuni 8. oktoober. Komisjoni visiit on füüsiline, kuid kohale tuleb 5 komisjoni rahvusvahelist liiget, koos EKA esindajatega ülejäänud komisjoni liikmed on paneel kohtumistel virtuaalselt. Kokku on komisjonis 13 liiget. Miks on akrediteerimine oluline? Akrediteering ülikoolile on nagu tegevusluba ja kvaliteedimärk. Ülikool, kes vastab akrediteerimistandardile, saab õiguse tegutsemiseks järgmiseks 7 aastaks. See näitab ülikooli kui terviku vastavust rahvusvahelistele ja Eesti standarditele ning regulatsioonidele. See näitab ülikooli konkurentsivõimet. Olen kindel, et töötamine ja õppimine sellises ülikoolis on väärtus omaette. Samas saame me kõik panustada parema ülikooli arendamisse, sest ülikool on meie kõigi nägu. Küsimus sellest, et kuidas akrediteerimine puudutab igaüht, kuidas see puudutab sind? Iga töötaja ja tudeng võib komisjoni liikmega kohtuda koridoris, kohvikus. Ja komisjoni liikmed võivad küsida igaühe meie käest, ka sinu käest. Ülikooli käekäigu, ülikooli peamiste arengusuundade,
ja ülikooli väljakutsete kohta. Oluline on siis, et sa vastaksid konstruktiivselt ja põhjendaksid oma seisukohtasid. Üldine mulje komissjonile kujuneb paljudest pisikestest detailidest. Nii paneelkohtumistest, koridorivestlustest kui meie koostatud eneseanalüüsi raportist. Ja sellesse me saame kõik panustada. Kõige olulisema info ülikooli kohta saad sa ülikooli siseveebist akrediteerimise alt ja ülikooli interaktiivsest organisatsiooni käsiraamatust SMART. Millal me saame otsuse teada? Peale hindamiskomisjoni visiiti oktoobri alguses koostab hindamiskomisjon oma hindamisraporti. Komisjon koostab raporti hiljemalt 2021. aasta lõpuks, mille alusel EKKA hindamisnõukogu annab oma hinnangu ülikooli akrediteerimise kohta. Kui me vastame kõikidele 12. standardile, siis me saame akrediteeringu 7 aastaks. Kust leida akrediteerimise jaoks olulist infot? Kõik akrediteerimist puudutav info on koondatud siseportaali. Siseportaali on loodud eraldi arenrubriik akrediteerimine, kus on kättesaadav kõik oluline informatsioon, sealhulgas komissioni koosseis, eneseanalüüsi raport, erinevate standardite ja õppeprogrammide lühikokkuvõtted ja palju muud. Lisaks sellele on oluline ka interaktiivne organisatsiooni tutvustav käsiraamat SMART. SMARTis on kättesaadavad kõik ülikooli olulisemad protsessid. Iga protsessi juures on kõik seda puudutav oluline informatsioon, sealhulgas regulatsioonid ja tulemus- ning tegevusindikaatorid. Lisaks sellele on SMART veebikeskkonnas võimalik tutvuda ka kõikide rakenduskava projektidega, mis on ellu kutsutud arengukava täitmiseks. Ning samuti on seal kättesaadavad ka ülikooli võtmeindikaatorid. SMART keskkonda pääseb kas läbi siseportaali või smart.taltech.ee.